inyaniso into yoba ndiyoyika. Hayi andoyiki kutshabalala. Ndadlula kwenye. Amen. Kodwa ndanexhala. Amen. Sendanexhala lokubana kazi ba zizona. Hayi nditshweze ndiza nazo. Kazi ba zizona. Kodwa mhlawumbe ndizikhithaze ngokuthi ndibe nemini enhle nobhuti baletsawe namhlanje. Amen. Umoya wami usavuyile nangoku. Ndiyathemba uzawuqhubeka uvuya. Amen. Hallelujah. Yes. Ingandimoshi le microphone kaloku ndisoyika. Hallelujah. Hallelujah. Sihlangene apha kakhulukazi masivuye ukuba nabazalwane sabagqibela kudala. Amen. Inhle lento bathandekayo yokuba sibe nabazalwane sabagqibela kudala. Amen. Amen. Okwangoku andizuthetha kakhulu. Mhlawumbe ngizawuthetha ngomso. Amen. Bendicela ngokukususa nje ixhala eli bathandeka ndiyithethe le ndawo. Akekho ngazondophula nazi notes. Akekho ngazondophula bathandeka. Hayi notes nazi bathandeka. Wena uvela ufunde. Uyafunda mos naseParliament. Umuntu afunde lento abezayithetha yena kodwa ayifunde. Uyabona? Uthi usoyika bamane beyicika nale microphone yakho kodwa uthe uyoyika. Kodwa bayicika. Hallelujah. Amen. Masenzeni kanje bathandekayo. Size kule nkomfa, size kule weekend. Ndiyasola uba bendizigqatselana. Uyazi abantu abaninzi abakhona xa ndithi ndiyoyika nje. Ngoku ndinendawo yokuzisola. Sekukhona ukuzisola uma ndibona leyo mvana eyabethelwe esiphambanweni. Glory. Sisuka kwi-renovation. Yeah. Say right now. Sisuka kwi-renovation. Apho. Hey. Yeah. Apho besixotyulwa. Ufumaneka nezinto ezipha kwi-foundation bakonakele even kwi-foundation. Amen. Asitsho ke umama uNciwe nomncinci xa sithi konakele kwi-foundation. Amen. Ngamathuba la kweziveka ndazi bazingapi apho bendilala ndingalele. Amen. Khumbula ingoma amagqirha ethi sebelele bengalele vukani siyomlanda baba. Amen. Kodwa kwabe kunyanzelekile bathandekayo makulungiswe. Yes. Amen. Kwabe kufanelekile ukuba makuthweni makulungiswe. Amen. Ndazi ke noba ndenze umsebenzi oncomekayo, andazi noba ndenze umsebenzi onjani na. Amen. Kodwa enhlizweni yami it is victory over sin and purity divine. The ndodwa liberty yokukhonza uThixo. Hallelujah. Amen. Ndiyayiva inkululeko.
Ndiyayiva inkululeko. Ngithengishela noba ungathi mandiyeke ke ngokushumayela. Noba nangxaki nokusindiswa ngoku. Amen. Amen. Uthi ku-NJ sisebenza phaya. Hey, siyayibonga innovation. Kodwa ndiyive le ndlela yajonga wrong. Amen. Uthi uthi uyomamela intshumayelo sowunikezele kakade ngoba zingawe. Malibonke igama lenkosi. Ebathandekayo, kunzima ukuthetha inyani. Akho nto enzima njengokuthetha inyani ungazubhatalwa futhi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. But praise God. Naniya kuyazi inyaniso, yaye inyaniso iyawunikhulula. Amen. Injongo yami lapho ke. Amen. So singena ke ngokwi decoration ke ngoku. Yeah. Singena ngoku kwi makeup. Ndizonenza kahle ngokubathandeka. Kuni ndithi nibabi. Yo. Ndizozama uba sibe bahle. Amen. Amen. Ndizozama uba ube bold ngentsindiso yakho. Amen. Ndizozama uba ungamane uhamba ubuza uba usindisiwe na. Kodwa use uhambe ungqina uba usindisiwe. Amen. Amen. Uhambe njengabantu abathi ndiyamazi, ndimbonile. Yeah. Yeah. Ufane naba bathi sithetha esikwaziyo, sinqina esibonile. Hallelujah. Imani, ndifuna ube nevangeli ngokulakho. Yes. Hallelujah. Uthethe ngento yakho, notheze kaweni yakho, eyakho. Amen. Glory. Yes. Yes. Few days ago ndithe noba ungangayiyeli esikolweni lento. Ndichaza ukuthi ke noba awukakayiyeli esikolweni. Udibana nabantu abadebate ngezinto ongeke uziqonde. Bakuxela iBhayibheli ngendlela ongeke uyiqonde. But ayikho into eyoyisa into eyenziwe kuwe. Amen. Ayikho. Noma ungadibana nosolwazi ongakanani, xa uthi ndimbone apha kum. Jesus. Ndimazi apha kum. Yeah. Ndithetha ngomntu endinaye ngoku. Amen. Andithethi ngomntu ozawuba nam, ndithetha ngomntu onam kude kupheliswe iphakade eli. Amen. Amen. Ndikhala abazane abanjalo ndikubalisele. Abangathi uthi utata, abathi ithi inkosi. Khala bona. So sizoqhubeka ke kwezi sessions noba ziyi4. Sizojonga le ndawo, ndifuna ke siyiqonde lento. Hayi ngokuyitula. Eyokuba siyindalo entsha. Amen. Thina siyindalo entsha. Andiyirhalele term ethi sizizidalwa ezitsha. Hayi, ndiyirhalele. Ndifuna lethi siyindalo. Hey. We are not new creatures, Yeah. but creation. Amen. Amen. Glory. Amen. You siyindalo. Okay, ndiyindalo entsha mna. Amen. Amen. All things have passed away, but Hallelujah. I'm born again. Oh, hallelujah. And ngeke ube born again ungakhange ufe qala. To be born again, you must first die. Yeah. Yeah. And be buried Yes. and gone. Yes. Qaleke ngoku.
indaba yokusindiswa. Kodwa namhlanje make sithetheni kule ndawo ethi ukuthini ukukhulula umuntu omdala Yes. nokwambatha umuntu omtsha. Ithetha ukuthini? Yeah. Yeah. Ukuthini ukukhulula umuntu omdala wambathe umuntu omtsha. Amen. Ngoba uba uke wayiqonda uba lento ithetha ukuthini, Yeah. ngeke kube lula kubhaqwe izinto zomuntu omdala. Amen. Uma ibandla lingayiqonda lento ithetha ukuthini, ngeke kube lula ebandleni sibone izinto zesimo esidala. Siyazi ibandla li-flooded yile nto endiyitshoyo. Ibandla noba ulibona e-TV noba ulibonaphi kugcwele isimo somuntu omdala. Amen. Kodwa bazelwe ngokutsha. Amen. Amen. Ingxaki ilapha ke sizofunda kwabase Efes 4. Ngicela ukuza nengxaki iqala. Angithi sifaka i-makeup. Amen. Uyabona uba bekuthiwa nyani se bendingave ndingulo muntu bekufanele uba sine-makeup artist ehlela kube nomuntu okhiwayo ngondishumayela. Okhiwe sibhekile. Andiva? Yakangimangalisa into yoba omnye umuntu wayeguge kodwa kwaphuma usisi. Ikhona i-makeup artist? Okay, sizayibona ethubi. Siyabonga ikhona. Ndithi aba bantu bayakwazi ukujika ungabile into siyibona wethu. Kodwa ube yinto ebetter than aba bantu. Hey, xa umuntu enokwazi ukuhlalisa esitulweni akujike, ajike inkangeleko yakho, Yeah. ubonakale umhle Yeah. until uyohlamba before ulale ubuyele kulanyakanyaka oyiwe. Yeah. Xa umuntu enokwazi ukwenza loo nto, how much more? How much more? Yeah. How much more? Masiqale ke ngengxaki sibe sesiyaqhubeka. Niyazi bayiphi ingxaki ebandleni? Ingxaki yethu sifuna ukuba nento esele sinayo. All right. Amen. That's the problem of the church. Sifuna to get what we already got. Umuntu afuna into anayo kodwa hamba yoyifuna. Iproblem yebandla sifuna ukufikelela endaweni esele sikuyo. Ngicela uphinde. Amen. Amen. Sifuna ukufikelela endaweni esele sikuyo. Iproblem yebandla sifuna ukuba yinto esele siyiyo. That is why nizawusibhatala kangaka. Because ufuna ukuba yinto oyiyo. Abanye bafuna ukuba kufutshane noYesu. Yet they are not even close. They are in Christ. Abekho nakufutshane noYesu bakuye. Kodwa uthi ukuye usafuna ukuba kufutshane.
Yo. Abanye babhizi ngoku. Yabe ngithanda izukhwazi. Ndikhwazelana. Bengithe namhlanje uthi abanye babhizi ngoku. Into nayigiya ingeni abanye babhizi ngoku. Abanye babhizi. Nini? Bafuna ukufana noYesu. Abanye basindisiwe babhizi bangabambela u6 to 6 onzima befuna ukufana noYesu. Yet ithi iBhayibheli lento njengoba anjalo sinjalo. That's the problem of the church. Yeah. Amen. Amen. Andizuyiphinda ngoba njalo ndima apha ndifumana ithuba ndizawuyicula lento uthi uyiqonde. Amen. Okay, khawundifundele ke. Bendenzela uba nide ngifike ngani ngoba se chapter 4 verse 20 through 24. Kawutsho. Ephesians chapter 4, verse 20. But ye have not so learned Christ in one. If so be that ye have heard him, and have taught by him, and the truth is in Jesus, 22. That ye put off concerning the former conversation the old man, which is corrupt according to the deceitful lusts, 23. And be renewed in the spirit of your mind, 24. And that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Hallelujah. So ufikile ma. Siyabonga makwe. Ke nina animfundanga ngokunjalo uKristu Tu ukuba kambe ningaba nimvile nafundiswa nikuye njengoko inyaniso ikuye uYesu yokuba nithi ngakuyihambo yangaphambili nimlahle umuntu omdala owonakaliswayo ngokwenkanuko zokulukuhla nihlaziywe ke kuwo umoya wengqiqo yenu nimambathe umuntu omtsha othe ngokukaThixo wadalelwa ebulungiseni nasebungcweleni benyaniso. babe nginguthatha ugumbi bendizawuthi yilizwi lenkosi leli bandla lithi amen. Amen. Ukuthini ke bathandekayo ayike ndiyawahlisa amagiya. Ukuthini bathandekayo ukukhulula umuntu onjani omdala wambathe umuntu omutsha. Ithethe ukuthini lento? Siyithini lento ukuyenza? Ifana neya kwabase Efese futhi ethi nxibani isikhali sonke sikabani? Esikabani? Esikamoya. So, esikamoya. Lungile esikamoya. Wonke umuntu unelungelo lokuthi into ayifunayo. Nxibani ke isikhali eso sikamoya. Bavuka abazalwane athi ndithwala unqwazi wensindiso bayi-acte lento. Ngoba bayabhubha abantu ngenxa yokusulela ulwazi. Amen. Not knowing. Ngalamini usindiswa. Ngalamini uzalwa ngokutsha wayenikwa yonke leyo mfundo. Yeah. Yonke. Mm. Hayibo, ndithi yonke. Amen. Awuzumana unxiba kumana ufaka isoti, umana ufaka amaquza, umana ilapha lento qha ke ngoku ngenxa yoba ulucekisile ulwazi. Ukucekisa nje ulwazi wethu akhona ukuthi na if umuntu wethu omdala ufile
wangcwatywa wemka kwaphela ngayo. Haleluya. Ithetha ukuthini ke ngoku into ethi ke ngoku hayiwa lisesisidalo ezitsha na siphinde silahlobe futhi umuntu omdala futhi ngoba lo muntu omdala futhi kuthiwa masimlahle futhi kuthiwa masimlahle ke umuntu omdala sambathe umuntu onjani na omtsha. Siyenza njani lona? Zimbini incwadi ezithetha le nto niyazazi, incwadi yabase-Efese, incwadi yabaseKolose. Zombini zithi makulahlwe umuntu omdala kumbathwe bani na makabekwe eqaleni umuntu omdala kumbathwe umuntu omtsha. Ingaba le nto yinto engafanelanga basiyenza every day ngabathandeka? Ndiyabuza. Akuyonto efanele uba xa iBhayibhile ibeka kanje kufanele basiyenza every day. Ndicinga njalo mna. Wena ucinga njani? Ndicinga njalo mna. Kodwa ngabe iBhayibhile icinga njani yona? Ngoba ayizunceda ingcinga yami. Ayizunceda ingcinga yakho. Ingcinga ezakunceda ekaThixo. Amen. Ucinga njani yena uthi ena nto uPaul apha abhekiselele kuyo ngamava osindiso. Ena nto uPaulos abhekiselele kuyo apha intoni? Ngamava osindiso. Ukhumbuza abazalwane base-Efesa nanoba nivile ngoba bekufundwa. Ngoba abantu xa kufundwa abeva balinde xa sekucaciswa. Amen. uPaulos uthetha ngento abayivile. Andithi uPaulos uthetha apha ubakhumbuza ngento abayivile, ubakhumbuza ngento abayifundiswa, not abayifundiswa ngoku but abayifundiswa. So ithi ke ngoku lento beva bafundiswa ezinto xa besamkela bani itsho bathandekayo uYesu. Uba njengoba ke ngokuzowamkela uYesu yazi uzolahla umuntu omdala. Hayi. Amen. Hayi. Alright. Hayi. Amen. Njengoba wamkela uYesu ngoku uzolahla umuntu omdala ngoku. Uzowamkeliswa umuntu omtsha ngoku. Ayo continuous tense le past as you have heard and been taught. Ngale mina ungena usindiswa walahleka umuntu omdala wamkhulula. Amen. Ngale mina usindiswa wambatha wena umuntu omtsha. Yo ebathandekayo andazi bandizayithini le. So wonke umuntu osindisiwe akasenaye umuntu omdala. Glory. Amen. Amen. Kathanda ukuba uthini? Wonke umuntu osindisiwe akasenaso isimo esidala. Amen. Ngeke mkwenu uyaphazama. Ngeke uyaphazama. Lothi ndiyaphazama utsho bona imikhuba yesimo esidala. Abe sethu uSathane nguwe ke lo. Ube sowuvuma nawe uba ndimi. Nike nibe babazali even bethela uba athandaza uThixo ebendibone ngantoni ndimbi ndinje. You will never find that in the Bible. Ethi abantu abasindisiwe babi. Never. Anditsho ntoni yakho, nditsho eBhayibhileni. Never. You will never find eBhayibhileni esithi uThixo abazalwane zizoni. But abazalwane bazibiza ngezoni ezisindisiwe. All right. But I'm just a sinner saved by grace. Abathi I was a sinner, but I am just. Bathi ngoku. Bathi ngoku. Yiyo lento uSathane ezawunibetha flat. Because nisibiza ngento eningeyiyo. Nikholwa ukuba niyinto eningeyiyo. Eyona niyidelile yileniyo. Yo.
Lizawuphela ibandla livuthuluke lihlale esonweni lihlale ehlabathini because li-associate nento elahlukana nayo mhla umuntu esindiswa. Amen. That is why ilongo lithi ngingawukhohlwa umhlalo nxa satholana nawe. Wow, athi ungiqinise Jesu wami kube nguwena impilo yami. Amen. Amen. Ndizawuqakatha. Awuyiyo lento yenzayo. Uyilento uYesu akwenzele yona. Amen. Oh wait. Awuyiyo lento yenza. Uyabona lento yenzayo ungayifuni. Awuyiyo lonto wena. Uyilento uYesu akwenzele yona. Bendifune omnye umuntu. Amen. The very same day usindiswa kungale mini wanikwa isimilo esitsha. Kungale mini wanikwa imvelo entsha. Amen. Amen. Bathe wena uyithatha bilonto nifundelwe abase-Efeso. Sanobuza kum nifundelwe abase-Efeso. Nifundelwe abase-Efeso. Ivangeli noma ibandla li-infiltratewe ngabantu abafaka amazwi emlonyeni kaThixo bawayeka amazwi kaThixo. Yeah. Kunezenzi apha ezimbini, izenzi ezingapheli. Izenzi okanye izenzo ezingena siphelo, infinitive verbs. Hallelujah. Lay aside. Hallelujah. No put on. Glory be to Jesus. Amen. Kukulahla nokwambatha. Ezizenzo iproblem yazo yile enje asinaspell. That is azina tense on their own. Sizizo nje. Like umzekelo to swim. Xa uthi ukuqubha ayinaxesha lanto. Yeah. Ayinaxesha xa uthi ukuqubha. But uzulifumane ixesha. Start the word. Funda. Nansi yellow ball manje ndikabethana izandla kuyafika. Ezisenzi ngoku azina itenzi intoni? Asinaxesha. Yile nto xa engayifundanga iBhayibhile uzawucinga xa kuthiwa lahla umuntu omdala uzawucinga lixesha langoku. Uzawucinga xa kuthiwa yambatha umuntu omtsha lixesha langoku. Kodwa xa ummamela uPawulos uyalikhapha uyazikhapha ezisenzi ngesizulu fanele bazizenzo. Amen. Uyazikhapha uba never. Amen. Nafundiswa. Ithivele ke ngokuba zezeliphi ixesha singena kweliphi ixesha okukwambatha nokukulahla. Hey. All right. Kwangathi ndingabuza umbuzo nje osimpuli ngesizulu. Onjani ngesizulu? Osimpuli. Uyazi na ukuba yonke into yakho endala yafa yangcwatywa yinqa? Uyazi no? Amen. Ubuzazi uba wena uclean. Hallelujah. Amen. Amen. That's why ndenza ke ngokumzekelo wokuqubha. Xa esithi umuntu awuthi ngithisilungu kancinci, you have been taught to swim. Yenzeke nini lo? Ikhulile. But that
ukuswim umyeke nje mele uthi nje ukuqupha ameyeke kufuneka uzikhethele xa uyinkedama Wena ungenamama ungenatata uyintandane kufuneka uzikhethele bave bakhethe abashumayeli base SCC bathi yebo nalahla ngoku All right. bavele bathi abashumayeli wena nxiba ngoku kodwa ithi iBhayibheli never nafundiswa. Amen. That is why xa ugqiba ukusindiswa kwatsho wena kudala kandazi ngoku wathi ndashiya izihlobo zam ndasuka ndamlandela because you have heard and you were taught. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. So I command le verse into masiyenze nini ngoku. But uPaulos usikhumbuza into eyenzeka. uPaulos ukhumbuza ibandla. Bazali afuna ukusindiswa noma nifuna ukuqhawa nje caweni abantu abasindisiwe. Denzela unelungelo lokuzikhethela idemocracy eSouth Africa. Hallelujah. Siyakhunjuzwa into eyenzeka. Siyakhunjuzwa into esayifundiswa. Siyakhunjuzwa into esayifa. Uba thina sinobomo obutsha kuKristu. Lonto yobomo obutsha yenzeka the day sisifa. The day andazi noma kabe ngicela ukubuza before ndivuthe ngoba ndivutha kakade. Niyayikholwa lento ejoy iBhayibheli ngoba le ndijo ndiyazi ba ngiyikholwa. Niyayikholwa lento ejoy iBhayibheli? Amen. Amen. Now, uPaulos ayenzayo uyabaqenga. What an apostle. uPaulos uyabakhumbuza. Uthi khumbulani kaloku ngoku indlela yenu yokuphila ngoku indlela entsha. Xa ndisithi entsha ndithetha ukuthi indlela engazange ibe khona. Umuntu osindisiwe uyayazi le nto ayivayo akazange ayive ndawo. So indlela ke ngoku le siyakhunjuzwa kuba he madoda kaloku umuntu wethu omdala sewalahlwa kakade. Amen. And kwangala very same day umuntu omtsha samambathiswa. Amen. Ndizonikhumbuza bathandeka. Niyafuna ukukhunjuzwa? Amen. Ndizonikhumbuza. Uthi khumbulani bangoku nikwihambo entsha. Nakhululwa kwihambo yenu enjani na? Endala. Ndiyayiva le nto eringayo. Phoza intoni ezendizibonayo. Ndiyeza apho usungxama mamela mna wena. Because sezinto ezibonwayo ngoku nesizivayo ezenza sicinga uba umuntu omdala uselapha. Kanti akho umuntu omdala. NangoCikicane. Cicicane mkhulu akekho nangozipho. Nawusindisiwe awutshintshwanga kwenziwe utshintshiso. You are not changed, you've been exchanged. Any problem loba ucinga xa usindiswa utshintshiwe. Uguquliwe. Hey. Yeah. Yo. Ubani ungangigijimela lapha emanzikana ungibolekela izikere. Mina ntsika. Kuba ukufutshane khona aninase-clinic abavali khona bahlela apha e-clinic. Aningibolekela ibhedi pha nento zokusika umuntu. Ngoba le mina usindiswa wathathwa wabekwa phezu kwebhedi yasezulwini. Waqhaqwa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yakhutshwa la nhliziyo endala. Yafakwa inhliziyo ayingeke Hallelujah. entsha. Amen.
thina singabe sivumelwano esitsha. Asinanto yokwenza ne-old, singabe sivumelwano esinjani. Okay. Alright, ndiyacela ukunikhuthaza nikholwe iBhayibhile, nindiyeke nikholwe ntoni? Bible. Nam ndinguPawulos Junior, ndizonikhumbuza abazalwane. Amen. Aniyiyo lento eniyenzayo, kodwa niyilento eniyenziwe. Amen. Kukuwe kuba uyazi uba kwenziwani ekungeneni kukaYesu empilweni yakho. That's who you are. Awundiphe ngoba abandikholwa, foundation abandikholwa abazalwane. Kolose. Yokugqibela lo ncwadi esiyivulayo. Kolose 3. Ndacinga ingoma madoda ethi xesha elide. Kodwa kasi ipractice indixole. Ngidukile umnyameni osizini. Yo, unjongo ukhona ngale. Abanamona bangengonjongo Thixo. Amen. Abanamona. Bathi awusimele ngonjongo, unjongo ayithini? Woo! Hayi bazalwane. I look at my hands. They look new. Look at my feet. Hallelujah. They do too. Ever since that wonderful day, my soul's been satisfied. My soul. My soul. Not my feet. Not my stomach. But my soul. My soul. My Lord. Yani bazenda kubuza bakuthe ungafundi ndibelo bengisathi Funda. Verse 12. Verse 10, verse 9 and 10. U12 samfunda kusasa. Musani ukuxokisana. Yo. Nizihlubile nje umuntu omdala kunye nezenzo zakhe. Hayibo. Nambatha lowo umtsha. Hayibo. Uhlaziyelwa ekwazini okuhle. Ngokomfanekiselo walowo wamdalayo. Ayisukani madoda, salani bafazi. Do not lie to one another since you laid aside the old self. Since you laid aside. Since you laid aside the Hallelujah. Hallelujah. since I laid Yeah. my burdens down. Hallelujah. Ndicela ucela wonke umuntu osindisiwe ngimameleyo. You did lay aside the old self. Glory. Hallelujah. Andikunika ingcinga zami ngoku. Ndikunika ingcinga zale ncwadi oyikholwayo. Ndikunika ingcinga zikaThixo. Uthi kusenukokisana. Hayibo, sanukokisana. Nibe nenzi ngathi apha kunento ezindala, nizisidalwa ezidala. Sanukokisana. Kaloku namlahla umuntu omdala. Hallelujah. Amen. Sanukokisana. Hayi, ndifuna nento sanukokisana. Sanukokisana. Hallelujah. Sanukokisana, sanukokisana. Sanukokisana. Umuntu omdala namlahla. Umuntu omdala namlahla. Yazi bendingumprofeti bendizothi utsho uThixo. Ayidingi kwa prophecy lento. Yeah. Ayidingi kwa prophet lento. Yeah. Nali ilizwi likaThixo. Sanukokisana. Since you laid aside Hey. the old self.
Long ago, oh, God of my Jesus. Long ago. Hallelujah. Yes, the old account was settled long ago. My record is clean today, since He washed my sins away. And the old account was settled long ago. Yabona ngifuna kule weekend ndingaphumi nabantu abathengi babasindisiwe. Hallelujah. Ndifuna ukuphuma nabantu abaziyo I am saved. Hallelujah. I am saved. Hallelujah. Mamela. Masisiye kisingesi. Sanuxoxisana itsho. Musanukuxoxisana. Yeah. Nizihlubile nje umuntu omdala. Nivile? Nantoni. Kunye nezenzo zakhe. Hayibo. Amen. Umuntu omdala nizihlubile yena. Kanye nezenzo zakhe. Hallelujah. Hey. Hallelujah. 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 With its evil practices. Kodwa umuntu uthi xa ebona izenzo zomuntu omdala athi nguye. Kanti ubona into awayihluba ilahla dala. Nabe senithini? Oh, My Lord. Lambatha lowo umtsha uhlaziyelwa ekwazini okuhle yeah. ngokomfanekiselo walowo wamdalayo. Nivile? Amen. Ndicela mna noba kuthethwa eyiphi into ungaphazama kodwa ungahlali into lethu ufuna ukufana nothini. You've been made, you've been created. Wadalelwa emfanekisweni wakhe. Glory. Yabona ke esisicathulo, yabona ke le passage ivele yenze kube clear kuba lento yenzeka. Ayifani nokwabase Efeso. Kwabase Efeso ifuna a student. Ifuna umfundi kwabase Efeso. Ayoyijonga uba lento ndingayibhaqa kweyiphi tense. Apha kwabase Kolose kuba kuyacaca abasekolose babefana na. Bafuna into straight. Wavaba xela uPaulos yenzeka le. Futhi wayengeza wathi anilahlanga umuntu omdala kuphela, nilahle nezenzo zakhe zokona, nilahle nezenzo zakhe zobubi. Amen. Bakhona abathandeka? Amen. So itatse ukulahla umuntu omdala nokwambatha umuntu omtsha. Yes. Ayiyonto yangoku eqhubekayo. Yes. Into yenzeka yaqhitywa. Yebo. Yebo. Yilonto singenanhloni sokuthi sishumayela umsebenzi opheleleyo. Hallelujah. Hallelujah. Finished work of Christ. Hallelujah. Ezinto manje uzithandazela uzitela imithandazo kunengoma ningixola ngene besayicula ethi change my heart. Oh God, no, he did that. Mhlawumbe sindiswa hayi kodwa madoda enye into xa ndikhwaza kusebe ngathi andiva, xa ndithethela phansi kusebe ngathi andiziva. Nikhona na? Amen. Zombini eziziganeko, zombini ezi-events, zombini ezizehlakalo zenzeka ngale mini usindiso. Hallelujah. Ngale mini usindiswa yaphela yonke into yakho endala. Okay. Ndiqhubeke. Ndithi ngale mini usindiswa into yakho endala yathi yaphela. Hayi nyamezeleni bazalwane ndimi lo onami ngiyakhumbula ngisisho
ndazalwa ndinje. Uyabona uba sendikhohliwe uba ndizelwe ngobutsha. Ndazalwa ndinje nasekhaya banje. Ndikhohliwe uba ndizelwe ngobutsha ngoku. Andisenanto endidibanisa nasekhaya. Ndivanga ke. Uyabona be-generational curse bazawuphuluka ngoku. Andisenanto endidibanisa nasekhaya. Nayo yonke into yasekhaya, namanyala asekhaya, yonke into yasekhaya endala andiseyiyo. Yaqhawe. Kanti nizawubhatala imali niyothandazela uba kususwe iziqalekiso zamakhaya ngoba lokho ekhaya babegula lilihlo. Sendilandelwa leli lihlo lasekhaya. Akulolaphi ilihlo lokulanda ugula lilihlo naqhamba. Amen. Nothela phi. Nikumbele nto. Kuba kumnandi xa hayi into yasekhaya into yalapha. Eyiphi? No, Pablo area is just the earth against you. Ngoba nawusowulibele ilihlo lokuhlupha kangaka lelo winka ngalo noba sowufuna ukulala ubukele iTV. Umsekelo qumbe kodwa ungaqalekisi. Ndibathina abantu. Ngathi nexesha no. Asiqhubeki. Silahla umuntu omdala. Sisambatha umuntu omtsha. Kodwa ngoku sembethe umuntu omtsha. Nikon. Amen. Ndingangena kule ndawo encinana. Amen. Oh. Nenikapele mba enkonzweni siyathanda ukuthi makubekho ukaThixo konke. Kungabikho kwethu. Amen. Amen. Konke bengokaThixo. Kungabikho kwethu. Bazalane anti-renovate ngoku. Ndiyadecorate. Ndifake icolors ndifake kuzawuthi. Yeah. As if uThixo intimidated sit. Oh, okay. Uyazi kuthena abazali besisho lo batshiso incwadi yabaseGalati 2:20 ethi indabethele ya ndayifaka ngesilungu ndibethelelwe noKristu akusendim ophilayo. Andithi akusendim onjani ophilayo, then ubomi endiphilayo okwakaloku nje ndisemzimbeni. Kodwa iBhayibhile yakho izothi enyameni kodwa ke ndisemzimbeni. Amen. Ndibuphila ngokukholwa. Ndicela ukuninceda kulaa ndawo bathandekayo ngoba yenye yeeverses ezenze sacinga umuntu omdala usekhona. Amen. Hayi thina bazali akho nto esinokuyenza ngokwethu bazalwane ngoba thina sikho thina uKristu yedwa. Enye ithini ithi uKristu makathini makakhule sithini thina sinciphe. Bazalwane yabantu bandifundisa ngoku ngicela ingqondo yakho ibe khona yonke. Ungavuthi kuphela ingqondo yakho ibe khona yonke. Ngexesha lebesithi ke makakhule yena ndithini mina ndinciphe mna bacinga ngabazana ukuzithoba oko kanti ukuphikisa ilizwi. Ngexesha uJohn esithi makakhule yena ndinciphe mna kwakuphela iministry kaJohn, kwakuphela inkonzo kaJohn ngoba lo wayethetha ngaye wayesefikile ene lo fikile wayephethe inkonzo enkulu kunekaJohn, wayephethe umnqophiso omtsha, wayephethe new covenant. So mayiphele ke ngokule i-repentance of baptism ngoba kuza umnqophiso omtsha athi uYesu igazeli lam, umnqophiso omtsha usegazini lam. Awusekho emanzini, awusekho ekubhaptizweni ngamanzi kodwa
kodwa sewusegazini ngoku. So mandele ke ngoku mna linoke wayesuka so that uYesu angene endaweni yakhe. That is why yethu uYesu akekho umprofeti odlula bani uJohn, ngoba uJohn akengomprofeti weNew Testament, ngumprofeti weOld Testament. Hey. But uba kuwe kubani uba kuwe xa ubona lamagama abhalwe eNew Testament from Matthew 1:1 ube sokucinga kuqala iNew Testament apho uzawuthiye ngokuJohn ngumprofeti weNew Testament. iNew Testament iqala egazini, iNew Testament iqala emnqamlezweni xa uYesu esifa. That began, that commenced the new covenant because it is in the blood. Ubusazi ba even iOld Testament isegazini. Kakusekwa iTestament endala kwaxhelwa. Yes. Kwaxhelwa yonke into ayisethempileni, ngabe ngumuntu, ngabe furniture, ngabe ncwadi, ngabe yintoni yayithelwa ngegazi. Ngoba iTestament isegazini, umnqophisi usegazini. Yo. Hallelujah. uJohn the Baptist akangomshumayeli weNew Covenant. Yes. Bathi ke ngisehle thina athini bacinga bakuzithoba because abaliqinqi ilizwi likaThixo. Yadloba ngokuthini wena babe sebethi abanye nje utsho thina sithi udumo lonke silibuyisela kuye. Sorry, udumo lonke silibuyisela kubani? Lonke, ngoba lusifanelanga thina. Kuba nini bantu abasindisiwe ningayifundi iBhayibheli? Because in John 17 uthi uYesu usuku ondinike lona ndilinika bona. Kuba nini ningayifundi iBhayibheli? Nicinga uba niyafunduzana noYesu. It's not Jesus and us, it's Jesus with us. Amen. Hey. Yeah. Yeah. Ilethi insindiso yethu lambatha. Simamela abantu abatwista iscripture. Simamela abantu abafaka uThixo amazwi emlonyeni. Uthi uYesu ethandaza, hamba uzijongela. Yaqakada ngoba ndifuna ukuthetha into ende. Hamba uzijongela. Is it 17:23 mama kawujonga John 17:23 ngikhaleke lijonga ngabe ikhona into enjalo eBhayibhelini? Before ndizovala le ndaba mna ndikubo wena ukum ukuze babe ngabazalisekileyo ntweninye ukuze liqonde ihlabathi ukuba wena undithumile wabathanda njengokuba wandithandayo nam. andivanga kule ndawo sendifumene enye into. Wabathanda njengoba wandithandayo nam. benisazi ubusazi uba uThixo ukuthanda ngalendlela ngqo athanda ngayo uYesu. Uyazi ba? Denza xa uqala uthi ngiyathandwa ngingubani Nkosi ngalendlela uThixo amthanda ngayo uYesu yilakuthanda ngayo wena. But ndifuna le glory ngeke sayifumene. 22. Jesu Usuku owandinika lona ndilunike bona hayibo ukuze babe banye njengokuba thina sibanye. usuku Hallelujah. sisingezesi uyakela kusifunda. I have given them the glory you gave me. Hallelujah. Hallelujah.
kunye nawe. Niyayazi xa senithi kanye nawe phela abantu eniyazile ukuba ninothixo. That glory that was in Christ is in you as I am speaking now. Amen. Glory. Uthi uYesu ke bathandeka. Akujongi. Kule season nizobona izindiqhubeka kule konke. Kule season ndizo expose lies esikhuliswe ngazo. Yeah. Amen. Yeah. Akhoba nje abakhuliswe ngokucinga nobutsotsi njengabantu abasindisiwe. Yeah. Kanti khamkani kuwe ngithi hey wakusebenzisa uThixo ukuthi uthi wena hayi akundimi. Akundimi hayi Nkosi. Inkosi yamangala ezulwini. Because usebenzise wena Nkosi. Yeah. Ndifuna kuthiwa false humility. Yeah. False humility. Yeah. Uyazi bangaphakathi uyavuya. Yes I did. Kodwa emlonyeni nayi Nkosi, Nkosi nayi Nkosi. Ithi kanti lento bendisho ngisheke bemizuzwe i15 okay. Into bendisho bendithi mina ndizama ukunichazela xa sivula ukuba kukuthini ukwambatha. Kukuthini ukulahla umuntu omdala nokwambatha umuntu omutsha. Abazalwane namhlanje bayamoyika uThixo. Bafuna ukumphazamisa uThixo. Ngoba bona bayancipha bona bakhule. Amen. Ngoba bona abafuni kudla udumo lukaThixo. Abakoti kwa New Testament but wameva bakoti uIsaiah. Aphethe uThixo olwami udumo and share namntu. That is the Bible. Amen. Eyami inkazimlo andiyabeli namntu but wafika uYesu. Who is Jesus? Jesus is the God man. Amen. Hey. uYesu nguThixo ongumuntu. uYesu nguye osimeleyo. Uthi andinawukwazi uba into endiyo bangabiyo. Jesus. Uyabona uba lento endiyithatha namhlanje uzawukwazi ukuyimeditate, uzawukwazi ukuyicingisisa. Umhla uzawufumana lento ekuthiwa ukuthobeka uba ukuthini. Ayoko ukuzenzisa. Amen. Ngawenza le nomzekelo kwedonki. Ba uYesu xa engasekho ngeke abantu babesakuhlonipha ngoba bebehlonipha uYesu. Mina leyo donki mina ndiyigusha. uYesu akanazo idonki unezimvu. Zininzi into endiziqaphuzayo. Ndithi uYesu akanadonki unezimvu. And uYesu akanazimvu kuphela, wayeyimvu, useyimvu, uyawuhlala eyimvu. Khona abantu asitsotsi thina. Unerayithi yokutsholo. Suyithatha ke lento ugijime nayo ngoba ndiyitsho kamnandi. Ngoyijonga. Ngoba ezulwini awuzufika ukuthi hayi kwakutsho umkwena ukubuza into yenzile ezulwini nayo yenzisiwe. Cause genzerina ba. Bayephi nabantu ngonto nasendasala ndoda. Kuthenda sendasala ndoda. uThixo zange abena njongo yokuba kube nguye okanye thina. Amen. No. uThixo wayenenjongo ukuba kube nguye kanye nathi. Kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, ayithi mawube nguwe okanye mna, ithi kanye. Just a closer walk with thee. Yeah.
Glory be to Jesus. Hallelujah. Oh. Ithi ke le yamaGalathi ndiyeke. Ngoba mina ndihle ndizazi intshumayelo so sendayigqiba. Hayi ndayazi abantu bathanda. Ndayeka ngoku. Ofuna more. Ndibone kukhali 1000 bayibhanga. Ufuna more. Ngize kanti yothenga ijuice ndisele bese ngixela ke. Kodwa ke ndingatsho uba ndiyadlala ke ngibona uzawenzani. Yo ndiyadlala. Bayifaka umgcotshwa vehlonishwa. Umgcotshwa isilo umgcotshwa wephansi. Hey, cela 1000. Mamela le mbongo. Ubuhlulwa ile uzawuyenzani njengeza? Fana bangayecaweni unyaka wonke bathi bawumamela amazwi ayi7 baxaba lelinye la ngecaweni. Imani thina akusithi noYesu, akusithi okanye uYesu, sithi simanywe noYesu. Hallelujah. Hallelujah. Simanywe noYesu thina. Masijongeni ke thank you. Uba uyaqaphela kwincwadi ake ngithethele phansi. Uba uyaqaphela kwincwadi yamaGalathi. Ondi babini phaya. Kukhona noqala uthi ndabethelelwa noKristu. Ngoqala kube sekube khona owesibili undi okanye umna. Othi ke ubumi ke ndikuphilayo ngoku. Awuvela ubone bayintsomi. Lo muntu uthi wabethelela kodwa uphinda athi ubumi aphilayo ngoku esenyama kodwa lo muntu uthi wabethelela. Uza kubona ke ngoku ukukhulula umuntu omdala nokwambatha umuntu omtsha. Glory. Lo wokuqala I have been crucified. Umuntu omdala lo. Lo wabethelwa noYesu eCalvary. Amen. Lo wangcwatywa. Uve? Kodwa kunguye lo wavuka. Amen. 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 Akuye lo wavuka. Lo wokuqala ndabethelelwa noKristu enqamlezweni. Sithi namhlanje wafa lo wangcwatywa wemka phela ngayo. Amen. Amen. Lo wesibini ulomtsha. Amen. Lo wamambatha. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lo wesibini othi akusendimi ke odla ububi. Umbami Amen. ndabethelelwa akusendimi ke odla ububi. Lo undimi wesibini is a resurrected ndimi. Ngundimi omtsha. Sisiqu esitsha. Yilento kuthiwa siyembethe. Kulomuntu omtsha ekuthiwa simembethe. Odalelwe ebulungiseni. Hallelujah. Nasebungcweleni benyaniso. Akho ke lo. Uthi ke ngoku lo indlela endiphila ngayo kodwa ngoku ndiphila ngokukholwa. Amen. Amen. Yo. Amen. Amen. Phila ke ngoku mna ngokukholwa kubani owathi owandithandayo asisekho kulo uqala undimi sikulo wesibini. Ndithi asisekho. Ikhona into enizahamba ningayivanga apha ndiyacinga. Akikhona. But bekufanele uba ndiyithetha ngomso but nawulala kakubi. Andithi kaloku ndiyikhompyutha. Ikhona into ezangilalisa kabuhlungu nyana. Uba ke ngoku
Kutheni ke ngoku? Kutheni ke? Ukuba ke ndimtsha. Kutheni ke? Aninalo bebosi? Anina? Ukuba ke nyani ndimtsha ke. Nyani ndifana noThixo njengositsho ke. Bhayibhile ungathi umkhwena. NjengeBhayibhile kodwa kutheni ke ngoku? Xa ndithetha ngomna babe ndisazi isilungu benza to yourself to the core. Ndithetha ngelingaphakathi, ndithetha ngenhliziyo, ngathethi ngomzimba wakho. Amen. Ngathethi ngengqondo yakho. Thetha ngawe. Ngoba nansi ingxaka awuzazi ba wena ngophi apha kuwe. Awuzazi? Ndiphike mna Nkosi. Ngoba nansi nje lenyama ndiphike mna. Umna wokuqala umoya wakho omdala owawufuze uyise uAdam. Uwo lo wabulawa. Umna wesibini is the Holy Spirit. Hallelujah. Lo muntu ozelwe ngobanikwa umoya omtsha. Ndizawuba nawe kusasa ngo-10 ndizawuba nawe. Ndizayiphendula lento kodwa ngoma ndithi ndizayiphendula lento ezawusixakekisa uba kodwa kutheni ke? It is because sinengqondo. Intoni ingqondo? Intoni ingqondo? Ingqondo is a center of thoughts, understanding and decision making. Nanso lento siphethe. Siphethene nengqondo. Amen. That is why beke wafundwa kwabase Efes. Kodwa makurenewishwe umoya wengqondo yenu. That's the problem. The problem is not yourself. The problem is not you. Ingqaka kunguwe. Uyingqakwe. Hayibo, ndithawe ingqakwe. I-engine ayitshintshwanga, ikhutshiwe kwafakwa entsha. I-problem yemoto ayiyo engine. Kodwa i-oil pump. Ingqondo is like injengesipili. I-reflector apha ilight ekhona. Amen. Kodwa ke ngoku ndenza nje banilale kakuhle bathandekayo mvini. Ndizawuba nani ngomso into endiyithetha. Yingqondo ekwazi ukulandela imikhuba yomuntu omdala. Ingqondo ekwazi ukulandela umuntu omtsha. Isekutheni ke ngoku ingqondo le wena uthi mayibheke ngaphi? Nothi umfundisi wakho wena. Amen. Ingqondo le yakho uthi mayibheke kweliphi icala. Because wena nangokuxakekile because esifubeni uyeva to clean man. Uyeva ayililungisa man ke. Nangoku uyazonda izinto. Ube somcinga uba ke ngoku nguwe lo muntu omdala. Kanti ingqondo ithe follow after the flesh. Mandiyeke bathandeka. Ngomso ndizafike ndiyiconnecte kakuhle kwi-message ezawube ithi nane. Ingaba umuntu osindisiwe lo umane bakumoya phinda phume abe senyameni. Izana apha ngomso. Ngaba umuntu osindisiwe uyakwazi umane ukuthi hayi usenyameni. Phinda ukuthi hayi ukumoya. Ayilogqirha ne. Body 1 or body 2. But emntwini osindisiweyo siyazibona into zenyama nawe uyazibona nawe uyazazi. Kodwa ngaba le nto ithi ngusenyameni. So yonke into le ngqondo ngizakupha yona ke ngomso uba how does the mind operate? And if your mind
does not learn from your heart. Kodwa uba ingqondo yakho ayifundiswa nguwe, kodwa sikhona nangokwizinto. Enkosi ingqondo. Enkosi. Hallelujah. Sihamba kakuhle, sihamba kakuhle. Sihamba ngexesha endlela abazali bayolala inhloko ezithi banakhetha ungadumzeli inhloko ezinithathe yonke into lelithi hebele. Amen. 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 So wena uyindalo entsha. Anditsho mna ngenxa yezinto ozenzayo nongazenzi, nditsho ngenxa yento yenziwe. Wena uyindalo entsha, wena finish. Amen. Wena kuwe bengicela ukukubalisela kuwe akho nexhaphaza. Kuwe uthombe sokubhuda ucinga uba yakunexhaphaza kuye, utsho lamachaphaza asengqondweni. Ucinga kuye nathi litmus test, wena ke litmus tester inye nangoku into elindele ukutshintshwa xa siyezulwini. Umzimba, it means in the spirit you are perfect, your soul is perfect. But into eza akutoku nesitop esawuma kuzo ukuthi hey tshintsha namatari omoya utshintshwa kuphela ntoni umzimba. Everything is fit for heaven. Amen. Ma yeke bathandekayo ngelithi wena mina thina siyindalo entsha thina. Yeah. Amen. Thina sinenhliziyo entsha nomoya omtsha. Thina ngomsobe siyaqhubeka ngesi siphithiphithi sibonayo ocinga uba nguwe. Uthi uyozila ukudla uzilela into engekho. Ngoba uthi uhlulwa nguwe. Ufaste nyani into ehambayo. Zilela into engekho. Awunangxaki wena. Hayi bathi ivani uyi-motivational speaker utshintshile ukuthi asinangxaki. Awunakwangxaki wena. Amen. Yeah. Nangoku ndizawuniphoxa andizubiza kwamntu ngoba bangathi zange ndinibeke izandla yona nicinga izawunitshintsha. You have been changed. Amen. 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 Into endinayo kule weekend kukuxelela uba ungubani. Kwangathi bazalwane ndiyaxolisa ukuthatha ixesha elide kangaka ndinganixelelanga ubani ngobani. Nivile? Nindixolele bathandekayo. Kodwa nansi weekend. Awunakwangxaki mkhanya ukuthi. Kutheni ndithi awunangxaki? Wonke umuntu osindisiwe kuye uhleli uYesu. Amen. Kokwasona kuye. Ndiye ndathi ke uzothandaza. Ndike ndathi ke ingxaki ke ngoku enkulu yile uba awuzazi ba wena ngophi wena apha kuwe. Sawulungisa loo nto ndenze ungamane undiphikisa xa ndithi wena awunangxaki uthi nawe nengxaki. Wena awunangxaki wena ngoba izulu lihleli kuwe lonke, lihleli nawe lonke, uzothi unengxaki uyithatha.